Dyma hyfryd yw cael cwrdd unwaith eto fel hyn i gyd addoli. Diolch i bob un a gytunodd i gymryd rhan, a diolch yn arbennig i Peredur am gydlynu'r cwbl. A nawr, dyma siriol yn ein harwain ni mewn addoliad. Gweddiwn, ymlonyddwch a dysgwch mai my fi sydd ddiw. Yn wylaidd a gostyngedig y down Gerdyfron o arglwydd, yn llawn beiau a diffygion, yn ofnus ac ansicr, yn bryderus ac hiraethlon, yn cymdeithas wedi sigo. Mae cymaint yn ein plith mewn gwewyr, cymaint yn wylo mewn cyfyngder. At bwy yr awn? Tyr di'n plith o dad Tregarog, tyr dath faddeiant ath dang nefedd, ath dyner nerthol law, ac ar gobaith sydd yn Iesu Grist, ein harglwydd. Trwy gyfrwng ein hoedfa y bore yma, atgoffa ni o wirionedd yr hyn a ddywed y salmydd. Mawr yw ein harglwydd ni a chrif o nerth, yma iddo thineb yn ddifesur, yma i'n iachau'r rhai drylliedig o galon ac yn rhwymo i doluriau. Hyn a ofynnwn yn enw Iesu
a'n dysgodd i weddio gweddi'r arglwydd, ac wedi hynny fe gliwn llais Gareth. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, ar y ddeiar fel yn y nef, dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel yr ym ni wedi maddau, i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn. A phaid a'n dwy ni brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant hyd byth. Amen. Pobl mewn enbydrwydd, desperate, yw pobl yr Ymylon. Dyna welwn ni yng nghofnodion y Testament Newydd, wrth i Iesu fynd o le i le. Pobl heb unman i droi iddo, heb adnoddau materol, wedi llorio gan amgylchiadau. Byddwn yn cwrdd â rhai ohonyn nhw trwy ddarlleniadau'r oedfa hon. Mab Timeis, bar Timeis yw'r cyntaf, ac yn dilyn i brofiad fe gliwn am ferch ddi-enw a wariodd ei harian i gyd ar feddyginiaeth na lwyddwyd i'w gwella. Daethant i Jericho, ac fel yr oedd yn mynd allan o Jericho gyda'i ddisgyblion a chryn dyrfa, yr oedd mab Timeis, bar Timeis, cardoti'n dall yn eistedd ar fin y ffordd. A phan glywodd mae Iesu o Nazareth ydoedd, dechreuodd weiddi a dweud, Iesu, fab Dafydd, trigyrhaw wrthyf. Ac yr oedd llawer yn ei gyrryddu ac yn dweud wrtho am dewi. Ac yr oedd entau'n gweiddi'n uwch fyth. Fab Dafydd, trigyrhaw wrthyf. Safodd Iesu a dwedodd, Galwch arno. A dyma hwy'n galw ar y dyn dall ac yn dweud wrtho, Cod dy galon, a saf ar dy draed, y mae'n galw arnat. Taflodd enta i fantell oddi arno, llamu ar ei draed a dod at Iesu. Cyfarchodd Iesu ef a dweud, Beth wyt ti am i mi deud i ti? Ac medda'r dyn dall wrtho, Rabwni, mae arnaf eisiau cael yng ngolwg yn ôl. Dwedodd Iesu wrtho, Dos, y mae dy ffydd wedi dy iachau di.
A chafodd ei olwg yn ôl yn y fan a dechreuodd i ganlinef ar hyd y ffordd. Y wraig gyffyrddodd am mantes Iesu. Tra oedd Iesu ar ei ffordd i dŷ Jairus, arweinydd yn y synagog, a syrfaoedd yn gwasgu arno, yn ei mis gyroedd gwraig ac arni weiglif ers 12 mlynedd. Iddi wario ar feddygon y pobl oedd ganddi i fyw arno, nid oedd wedi llwyddo i gael gwellad gan neb. Daeth hon at Iesu wrth i ôl, a chyffwrdd ac ymyl ei fantell. Ar unwaith, teithiodd llyd ei gwaed hi. Ac meddai Iesu, pwy gyffyrddodd yn ni? Gwadodd pawb, ac meddai Pedr, Meistr, y tyrfaoedd sy'n gwasgu arnat. Ond meddai Iesu, fe gyffyrddodd rhywun am ni, oherwydd ei synhwyrais i fod nerth wedi mynd allan ohonodd. Am danfu'r wraig, nad oedd i ddim wedi osgoi sylw. Daeth ymlaen dan grynu. Syrthiodd wrth draed, a mynegu ger bron yr holl bobl, pam roedd wedi cyffwrdd ag ef. A sut yr oedd wedi gwella ar unwaith. Ac meddai ef wrthi, y merch, dy ffydd sydd wedi dy iachau di, dos mewn tangnefydd. Fe gawson ni stori Bartimeus a'r ferch dost, a nawr dyma gyfle i glywed am ragor o bobl yr Ymylon. Cyfarfyddiad dramatig rhwng Iesu a pherson ag af iechyd meddwl difrifol. Ac yn dilyn hynny, ymateb Iesu i famau a'i plant, ac wedyn i deyrnged i gyfraniad gwraig weddw. Daethant ti ochr draw y môr, i wlad y Geraseniaid.
a phan ddaeth Iesu o'r cwch, ar unwaith daeth i'w gyfarfod o blith y beddau, ddyn ag ysbryd aflan yno. Ni allai neb mwyach ei rwymo, hyd yn oed a Lladwyn. Ddydd a nos byddai'n gweiddi ac yn anafu ei hun a cherig. A phan welodd Iesu o bell, rhedodd a syrthio ar ei luniau o'i flaen, a gweiddodd â llais uchel, beth sydd â fyny di am mi, Iesu, mab diwog yr uchaf? Anfonodd Iesu'r ysbrydion aflan allan o'r dyn. A gwelwyd hwnnw wedyn yn eistedd a'i ddillad amdano ac yna iawn bwych. Erfyniodd ar Iesu i gael bod gydag ef. Ni adawodd iddo'n wneud hynny, ond meddai wrtho, dos adref at y bobl dy hun, a mynega iddynt gymaint y mae'r arglwydd wedi wneud drosod, ar modd y tystyliodd wrthyt. A dyna wnaeth, a phawb yn rhyfeddu. Bendithio plant bach. Yna, deithbwyd a phlant eto, iddo rhoi ei ddwylo arnynt a gweddio. Cerddodd y disgyblion hwy, ond dywedodd Iesu, gadewch i'r plant ddod ata fi, a pheidiwch ei rhwystro, oherwydd i'r rhai fel hwy y mae teyrnas nefoedd yn perthyn. Ac wedi rhoi ei ddwylo arnynt, aeth oddi yno. Ac meddai Iesu, pwy bynnag sy'n achos cwymp i un o'r rhai bychain hyn, byddai'n well iddo pe crogid maen melyn mawr am ei wddf a'i foddi yn eigion y môr. Eisteddodd Iesu i lawr gyferbyn â chyst y drysorfa, ac yr oedd yn sylwi ar y modd yr oedd y dyrfa yn rhoi arian i mewn yn y gist. Yr oedd llawer o rai cyfoethog yn rhoi yn helaeth. A daeth gweddw tlawd a roi 2 ddarn bychan o bres, gwerth chwarter ceiniog. Galwodd ei ddisgyblion ato, a dywedodd wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthoch fod y weddw tlawd hon wedi rhoi mwy na phawb arall sy'n rhoi i'r drysorfa. Oherwydd, roi a wnaethant hwy i gyd o'r mwy na digon sydd ganddynt. Ond roddodd hon o'i ffrinder, y cwbl oedd ganddi i fyw arno. Fy braidd bychain yw enw Iesu ar bobl yr Ymylon. Maen nhw'n ei weld e'n dod, neu'n mynd i hwylo amdano fe. Yn wir, mae fe'n ei gwahodd nhw ato fe. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog. Yn ei henbydrwydd, maen nhw'n galw arno fe. Ambell dro yn gweiddi arno fe, nes i rai wrido drostyn nhw. Trigar ha wrthym! Ac mae Iesu'n gwneud ni, a rhai bodlon i byd yn ei ferniadu e. Dyma bobl ddi-nod yn chwarae rhan holl bwysig yn rama bywyd Iesu ar y ddaear, a nynne ganrifoedd wedyn yn cofio amdanyn nhw a'i pwysigrwydd nhw yng ngweinidogaeth Iesu. Mor bwysig yn wir, fel bod neges fawr a thynged fennol i ninnau heddi yn y digwyddiadau hyn. Pobl desbryd yw pobl yr Ymylon. Dyna sy'n amlwg i ni eisos. Mame a phlant, gweddw dlawd, gwallgofddyn, menyw a'i hafiechyd yn golygu i bod yn cael ei chyfru yn aflan. Cardotyn dall. Pob un yn dda i ddim i economi'r wlad. Mae ei cyflwr yn enbydus, a neb a diddordeb yn ei sefyllfa nhw.
Pam y dylsyn nhw gael sylw? Pam yn y byd? Bydde i helpu'n gostus mewn amser ac mewn arian. Mae angen llawer o bobl a chydymdeimlad ac ymynedd i ddelio â'u cyflwr. Gall y gymdeithas ddod i ben yn iawn hebddyn nhw, neu, o bosibl, yn well hebddyn nhw. Cant i galw gan rai yn lame ducks. Beth sy'n nodweddu cymdeithas sy'n gwrthod gweld anghenion pobl yr Ymylon? Mae cymdeithas o'r fath yn mawrygu llwyddiant, yn gymdeithas falch, hunan hyderus, hunan fodlon, drachwantus. Mae gan un o ddarnau enwocaf y Beibl rhywbeth i ddweud am hyn. Os llefaraf a thafodau meidrolion ac angylion, ac heb bod gennyf gariad, eddydd swnllyd ydwyf, neu symbol aflafar. Ac os oes gennyf ddawn proffwydo, ac os wyf yn gwybod y dirgelion i gyd, a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd nes gallu symud mynyddoedd, a heb fod gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rho fy holl feddiannau i borthu eraill, ac os rho fy nghorff yn aberth, a hynny mwyn ymffrostio a heb bod gennyf gariad, ni wna hyn ddim lles i mi. Y gyfrinach i gymdeithas sy'n penderfynu anwybyddu pobl yr Ymylon yw peidio a gadael i gydwybod chwarae'r rhan. Os i ni'n foethus yn byd, a digonedd gyda ni, digon teg. Gwarchod hynny sy ore, nag efe? Peidio gwneud niwsans ohonom yn hunain, peidio gweld pellach na'n trwyn, peidio codi llais, derbyn y farn gyffredin, a bendant gwarchod yn hunain rhag y peth ofnadw yna. Cywilydd. Cadwch hwnnw draw. Mae hwnnw'n gallu agor y drws i deimladau o euogrwydd. Dyn ni ddim eisiau dos o hwnna, nag yn wir. Ond, yn achos y weddw, y mamau a'r plant, y cardotyn dall, y wraig dost, y gwallgofddyn, fe ddath rhywun heibo a chydymdeimlo a'i cyflwr enbydus a gwneud rhywbeth. Do, fe gwelodd enw, fe wrandawodd ar ei cais, fe arosodd wrth ei hochr, fe gyffyrddodd â nhw, fe siaradodd â nhw yn gariadlon, fe wnaeth wahaniaeth a'i bendithio. Fe deimlo nhw fel pobl a chawson nhw i gwerthfawrogi. Pwy wrendi rifan fe naid gwan? Pwy'n cwyd o'm hoff o fidiau i'r lan? Pwy garia maich fel brenin ne? Pwy gydymdeimla fel e fe? O Grist, ffisigwr mawr y byd, dawn atat a'n doluriau i gyd. Nid oes na haint, na chlwy, na chir, na chilia dan dy ddwylo hir. O, na chawn i olwg hyfryd ar ei wedd. Dywysog bywyd, tegwch byd, a'i holl bleserau. Yn ei wydd, a lwyr ddiflannau. Pan oeddwn yn blentyn, fe roddais i bopeth oedd gen i
iddo fo. Roedd yn sefyll ymysg pobl newynog, pobl oedd eisiau bwyd arnyn nhw, ac fe gredais i y byddai fo'n gwybod sut i wneud y bwyd yn ddigon i bawb. Rwan, mod i'n oedolyn, mae gen i lawer rhagor i'w rannu, ond bod y tyrfaoedd yn dal yn newynog, dwi'n amharod i roi beth sydd gen i iddo fo. Arglwydd, heddiw, pan wela i wyneb y rheini sy'n dyheu am fwyd a chyfiawnder, pan glywai i cri, gwna fi mor hael ac oeddwn i yn blentyn. Pan o'n i'n blentyn, fe ddwedodd wrtha am godi. Y tu fas i'n ffenestri, roedd y cymdogion yn dweud, mae hi'n achos anobeithiol, gall neb ei helpu hi, ond fe roedd e daw arnyn nhw, a dweud wrtha am godi. Nawr mod i'n oedolyn, mae amheuaeth ambell waith, rwystredigaeth ambell waith, methiant ambell waith, tristwch ambell waith, yn amgylchynu'n wely, a dwi'n clywed lleisiau rheini sy'n beirniadu yn haws nag ydw i'n clywed llais yr un sy'n annog. Arglwydd, pan glywai i leisiau y tu fas sy'n condemnio a lleisiau y tu fewn sy'n digaloni, gwna fi'n awyddus i wrando arnat fel pan oeddwn i'n blentyn. Pan o'n i'n blentyn, fe dododd ei law arnaf. Roedd eraill yn moyn nadw i draw, yn credu bod gydag e bethau well i'w wneud, ond fe wthiais i'n ffordd drwy'r dyrfa ac eistedd yn ei gôl a gadael iddo fe nghyffwrddi. Nawr, bo fi'n oedolyn ambell waith, dwi'n meddwl ei fod e'n rhy brysur, ac yn aml dwi'n dweud fy mod i'n rhy brysur i adael i'w law orffwys arnau. Arglwydd, pan fod cymaint o esgysodion yn ein cadw ar wahân, gwna fi mor awyddus i ti fy nghyffwrdd ac oeddwn ni pan yn blentyn. Rhif yr emyn, 681. Dod ar fy mhen dy sanctaidd ddaw, o dyna'r fab y dyn. Mae gennyt fendid i rai bach fel yn dy oes dy hun. Wrth feddwl am dy gariad gynt o Bethlehem i groes, mi garon innau fod yn dda a byw er mwyn fy oes. Gwna fi yn addfwyn fel ty di, wrth bawb o'r isel rai, gwna fi yn hoff o rand y coed a hoff o fathau bai. Dod i mi galon well pob dydd, a'i athras yn fod i fyw. Fel bo i eraill drwy o fi adnabod cariad Duw. Dod ar fy mhen dy sanctaidd law, o dyna'r fab y dyn. Mae gennyt bendith i rai bach, fel yn dy oes dy hun.
gras yn fod I fyw, a boed I eraill tro o fi, adnabod cariad y Duw. Gall pobl yr Ymylon chwarae rhan allweddol mewn bywyd. Wrth gwrs bod gan Saesneg America ymadrodd cryno cofiadwy i'w disgrifio nhw. Bit players. A ble fydden ni heb rheini gwedwch? Enghraifft amlwg I ni Gymru yw Mary Jones. Thomas Charles o'r Bala yw'r prif actor, I ysgolion Sul, I eiriadur, Cymdeithas y Beibl. Ond pwy sy'n enwog drwy'r byd? Mary Jones, a fi wrthi am flynyddoedd yn crynhoi arian I brynu Beibl ganddo, a byw a marw'n dlawd yn faterol. A dyna ni Rosa Parks. Martin Luther King yw'r arwr, I bregethu, I safiad, I weledigaeth. Ond pwy sy'n enwog fel un a daniodd ysbryd gwrthsefyll? Hon, Rosa Parks, a wrthododd godi o'i sedd ar y bys. A dyma Thomas Mitchell a Hetty McDaniel. Pwy ar y ddeiar yw'r rheini? Is-gymeriadau holl bwysig mewn ffilmiau a fi mor fyd enwog. Ymddangosodd y cyntaf, fel yr ail, yn Gone with the Wind. Gwelwyd e hefyd yn High Noon ac yn It's a Wonderful Life. Clark Gable, Gary Cooper a James Stewart oedd y ser, ond hebddo fe, Thomas Mitchell, ble fydde'r ffilmiau yna. A wedyn, dyna Hetty McDaniel, merch I geithwas, a morwyn Vivian Lee yn Gone with the Wind, a ddioddefodd ragfarn greulon gwyched I pherfformiad, a gwrthod I chroesawu I dderbyn I Oscar gyda'r actorion eraill. Ble fydde ffilm yn y Deep South heb I chymeriad hi? Ac ymyd seiclo wedyn, a ninnau'n mawrygu camp rhai fel Geraint Thomas. Ble fydde hwnnw ac eraill heb y domestig, rhai fel Luke Rowe ac Owain Dŵl. Mae cyfraniad nhw'n allweddol, yn gwthio ymlaen ac yn cynnal cyflymder y rhai sydd erbyn y diwedd yn cael y clod ac yn gwisgo'r maillot jaune. Peidiad neb ohono ni ddiastyru yn cyfraniad. Bit players yw'r rhan fwyaf ohono ni wrth I ni geisio gwneud yn rhan I hybu dyfodiad teyrnas Crist. Mae'r darn hwn o waith Paul yr apostol yn ategu hynny a'n galw i'r gwaith hwnnw. Pa le y mae'r un doeth? Pa le y mae'r un dysgedig? Pa le mae ymresymydd yr oes bresennol? Oni wnaeth Duw ddoethineb y byd yn ffolineb? Ystyriwch sut rai ydych chwi a alwyd gyfeillion. Nid oes rhyw lawer ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd. Nid oes rhyw lawer yn meddu awdurdod. Nid oes rhyw lawer o dras uchel. Ond pethau ffôl y byd a ddewisodd Duw, mwyn cywilyddio'r doeth. A phethau gwan y byd a ddewisodd Duw, I gywilyddio'r pethau cedyrn. A phethau distadl y byd, a phethau dirmygedig
a ddewisodd Duw, y pethau nid ydynt, i ddiddymu'r pethau sydd. Ac felly, ni all neb yn ffrostio gerbron Duw. Ond trwy weithred ef yr ydych chwi yng Nghrist Iesu yn gyfiawnder a sanctaiddhad a phrynedigaidd. Felly, fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd yn ffrostio, ymffrostied yn yr arglwydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, hyd byth. Amen.